Psalmus 6. In finem, in carminibus. Psalmus David pro octava. Domine, ne in furore tuo arguas me, neque in ira tua corripias me. Miserere mei, Domine, quoniam infirmus sum. Sana me, Domine, quoniam conturbata sunt ossa mea, et anima mea turbata est valde, sed tu, Domine, usque aequo? Convertere, Domine, et eripe animam meam. Salvum me fac propter misericordiam tuam. Quoniam non est in morte cui memor sit tui, in inferno autem quis confitebitur tibi. Laboravi in gemitu meo, lavabo per singulas noctes lectum meum, lacrimis meis stratum meum rigabo. Turbatus est a furore oculus meus, inveteravi inter omnes inimicos meos. Discedite a me omnes, cui operami iniquitatem, quoniam exaudivit Dominus vocem fletus mei, exaudivit Dominus deprecationem meam. Dominus orationem meam suscepit. Erubescant et conturbentur vehementer omnes inimici mei. Convertantur et erubescant valde velociter.